wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Salatan taghfiru bihadz dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal khusum, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Amma ba'du, kelanjutan pembacaan kitab Mukasyafatul Qulub. Mukasyafatul Qulub sè èkarang, sè èsoson sareng Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, rahimallahu ta'ala wa nafa'allahu bihi min ulumihi wa ulumina fid darain. Amin. Ila an qal, Babur Rabi' Asyar. Bab sè nomer 14. Fi itmamis shalah bil khudu'i wal khusyu'i. Sampornana solat kalabân khusyuk, kalabân khudu'. Nanti ada akan diterangkan apa itu khudu', apa itu khusyuk. Kalau bahasa Indonesianya, khusyuk itu ta' aghijjhegân. Artèna as-sakinah, tenang. Sampèyan mon solat, Allahu Akbar. Ta' bânnya' jhek-ghânjhek, ta' bânnya' goyang. Ghâru cètak, ghâru rèya, ghâru rèya. Kadhâng sabhârâng sè èghâru. Itu khusyuk sudah. Makanya pikiran dâpa' man-dâ'emman. Pokok ta' aghânjhek. Kadhâng bâdâ orèng abhâjâng, dhu'-ghâlâdhu'ân deh, kadhâng. Kan bâdâ kadhâng deh, ya. Ya, Pak Alit, ha? Kadhâng bâdâ. Bâdâ abhâjâng kadhâng, ya, ya. Bâdâ bhâi. Jung-enjungan kaadâ', ka budi, kaadâ', ka budi, kaadâ', ka budi. Ora ta' khusyuk. Tidak khusyuk. Khusyuk itu neng-enneng. Sukunul a'dha. Tenangnya anggota badan, itu nyamana khusyuk. Oca'èpon mon ghâru tong-sèttong ta' bâtal. Èngghi ta' bâtal, kèng ta' khusyuk nèka pon. Ya, kadhâng kopèng ghâtel. Èlong. Apa polè? Hah? Cètak sè ru-ghâru. Ya, itu tidak khusyuk. Khusyuk itu tenang. Wal khudu', lah khudu' ini hudurul qalb, atè sè hadir. Itu nyamana khudu'. Mon khusyuk, ta' ghânjhegân. Tenang, bhâdhân tenang. Solat ta' ghânjhegân. Bânnè, termasuk ta' khusyuk bâdâ orèng asolat, Allahu Akbar. Kan bâdâ saya. Itu termasuk tak khusyuk. Termasuk tidak khusyuk. Itu malah batal solatnya. Kenapa? Menambah gerakan. Menambah gerakan. Enten, Bib, kan sopajâ kanan kaadâ', Bib, ya, daripada sè kacèr. Ada hukum ngaruh. Sabâ' sè kacèr kaadâ', baru sè kanan. Atau sè ter-puter, bânnè maèn apa, hula hoop. Bânnè maèn cimandè. Bahkan ada beberapa fatwa, mon asolat èpoter, Allahu Akbar, batal solat. Kenapa? Nambahin. Nambahin ke gerakan solat. Kemudian bâkto i'tidal polè, bânnya'. Allah, sami Allahu liman hamidah. Tanangnga jinan-jinan, batal solatta. Sèttong, duwâ', tello', batal, pon. Mangkana kan Imam Ghazali itu kalau nyoro orèng habis i'tidal, "Sami Allahu liman hamidah," sabâ' polè ka tabu'. Itu Imam Ghazali. Mon imam sè laèn bhunten, neng-neng, sabâ' bâbâ. Ya, Imam Ghazali tè-ngatè. Tako' sè, "Sami Allahu liman hamidah." Ing, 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 orèng apa, maèn bandulan, batal solatta. Bânnya' ta' paham kadhâng. Batal solatta. Makanya penting. Khusyuk, khusyuk itu bâdâna anggota badan itu tenang, ta' bânnya' aghuliyân, kecuali aghuli sè èparènta'aghi, rukuk, sujud, i'tidal, dan lain sebagainya. Lain itu, jhâ' aghuli. Sè nya'-bânnya'an, sè aghâruwâ kopèng, aghâruwâ cèthak, terus apa? Amma khudu', khudu' itu hadirra atè. Atè sè hadir. Itu nyamana Khudu', kha, dhad, wau, ain. Khudu'. Mon khusyu', kha, shin, wau, ain. قال الله تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ontong. Ontong orèng mukmin sè sholatta khusyuk. Ontong. Ontong orèng. I'lam, ketahuilah, ca'èpon Imam Ghazali, annal khusyu'a minhum man ja'alahu min af'alil qulub kal khaufi war raghbah, wa minhum man ja'alahu min af'alil jawarih kas sukun wa tarkil iltifat wal abath. Ca'èpon Imam Ghazali ka'dinto khusyuk itu termasuk af'alul qulub, khudu' termasuk af'alul qulub. Kal khaufi war raghbah minhum. Sèngghâ tako', pangaterro dâ' ka Allah, nèka khudu'. Man jhughân bih wa minhum, dan sebagian dari mereka jhughân, man ja'alahu min af'alil jawarih. Ada yang mengatakan jhughân, ca'èpon Imam Ghazali, khusyuk itu adalah kelakuan-kelakuan anggota tubuh. As-sukunu, sè tennang. Kas-sukun wa tarkil iltifat. Bân adina'aghi lè-tolèyan. Kadhâng sholat Allahu Akbar, bâdâ sapa dâteng. Èlèrèk. Sebellana, sret. Bâdâ iyâ. Ta' khusyuk rowa la. Ta' khusyuk. Jhâ' neng-neng ra. Kadhâng bâdâ rèk-lèrèkan, ètèko. Apa polè pas è adâ'. Aku kalambhi partai, aduh. Coblos nomor 3. Repot, ya, ya. Mangkana panjhennengngan mon ka masjid, sholat Jumatan, ngangghuy kalambhi los-polos. Ta' osa ngangghuy kalambhi partai. Kalambhi ollèna pupuk. Oh, iyâ. Indomie, iyâ. Entar ka masjid ngangghuy kalambhi Indomie. Segala rasa. Iyâ, masya Allahu Akbar, segala rasa. Wah, dari dan bagi Indonesia. Bâdâ rama. Ngangghuy kalambhi polos. Mon bisa, mon bisa. Acceppa, mon bisa. Acceppa sabâ' è adâ'. Boh, mon sabâ' è adâ', Bib. Malè ta' èbâca sè bi' sè budi. Jhâ' kadhâng sè budi rè ghângghu. Imam maca sorat bâk lanjhâng, "Wadduha wal laili idza saja," sè budi, "Wadimor." Ètegghu sabellana, "Mangga." Buh, iyâ, la miri rèng. Bocah, anu, bocah. Menghilangkan kekhusyukan. Wa qad ikhtalafu, banyak perbedaan, fil khusyu'i, dalam masalah khusyuk ka'dinto, hal huwa min faraidus shalah au min fadailiha. Apakah khusyuk itu termasuk fardhuna salat atau rukun atau syarat? Otabâ hanya fadail saja, yakni sunnah. Khusyuk itu wajib apa sunnah? Nah, ca'èpon Imam Ghazali, jârèya bâdâ dua, bâdâ perdebatan di antaranya. Ala qaulain, atas dua ucapan, wastadalla man qala bil awwal bi hadits laisa li abdin min sholatihi illa ma aqala. Ma aqila. Itu banyak èkala' dâri sè pertama. Apa jiyâ? Khusyuk itu termasuk fardhuna sholat. Hanya Imam Ghazali sè mamaso'aghi khusyuk dalam fardhu. Mon imam sè laèn sobung. Noro' sè dimma? Noro' sè laèn. Ta' kellar. Karena sè laèn adhâbu sunnah. Khusyuk itu sunnah. Ta' bhâtal. Ghi sampèyan makè ta' khusyuk, ya ta' bhâtal. Kèng mon terlalu banyak tèngka, ya bhâtal. Man qala bil awwal bi hadis, yang berpendapat, yakni khusyuk termasuk fardunya salat, pendapatnya itu, hadisnya itu termasuk laisa li abdin min sholati illa ma aqila. Tidaklah seorang hamba èkoca' asolat, artinya salat samporna, kecuali akalla samporna. Wa bi qaulihi ta'ala, "Wa aqimus sholata li dzikri." Bân abhâjâng rowa ghâbây enga' dâ' ka sèngko', ca'èpon Allah. Abhâjâng ta' enga' ka Allah, bhâjâng apa? Sholat itu untuk ingat kepada Allah. Wal ghaflatu diddu dzikir, dan ghaflah, dheng-maghândheng rowa, itu kebaliknya daripada enga'. Wala takun minal ghafilin. Pada hadis dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah, akhrajal Baihaqi an Muhammad bin Sirin, qala, naba'tu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza da'a rafa'a basarahu. Rasulullah itu mon adu'a, ma'repata nèngghu ka langngè'. Rafa'a basarahu ila sama'i. Rasulullah itu mon adu'a, ma'repata ngadhep ka langngè'. Karena kiblat do'a langngè'. Tapè rèpot orèng mon bânnya' otang bânnè langngè' kiblatta. Allah, apa nondhu', wah. Ah, bânnya' aèng matana kalowar, wah. Fanazalat ayat, kemudian ètoronnaghi, fanuzilatil ayah, ètoronnaghi sèttong ayat. Wa zada Abdurrazzaq, ya, nambahin riwayat dari Abdurrazzaq, anhu fa amarahu bil khusyu', farumiya bi basarihi nahwu masjidi. Wa akhrajal Hakim wal Baihaqi an Abi Hurairah, idza shalla, apabila salat, rafa'a basarahu ila sama, ya, ngangka', apa, ma'repata ka langngè', fanuzilat hadzihil ayah, fata'ta ra'sahu. Kemudian Rasulullah matoronnaghi ma'repata. Jadi Rasulullah nèka waktu salat toron ayat, "Aqimus sholata li dzikri." Jadi pas Kanjeng Nabi ta' nèngghu ka attas bâkto salat. Mon du'a, Kanjeng Nabi nèngghu ka attas. Jhâ' sampèyan abhâjâng nèngghu ka attas, makruh. Allahu Akbar. Mapan, sapa sè aghâbây? Ghulâ toman salat è sèttong masjid. Sampè' samangkèn ghulâ tako' maso' masjid nèka polè. Bânnè kèng bâdâ din-dâdina bânnè. Mapan ghâllu. Mapan masjid. Wah, okèrna, Pak, luar biasa. Makana terlalu mapan, mè' èlang kekhusyukan ghi. Mangkana rèng satèya ta' patè mapan salat, ta. Arapa? Masjid ta' pan-mapan. Ta' khusyuk. Mon lambâ' kan dâ' pa-apana masjid. Apa sè ètèngghu? Masjid lambâ' odi-ghâddhik kabbhi ju-kaju malolo. Ya Allahu Akbar, Allah. Toman ghulâ dari pengajian dari Banda Basah. Palèman, dâpa' ka Jember salat. Nèka pidato sènè. Ka sèttong masjid, maso'. Mapan masjid, ta. Ghi' nyar-anyar masjid nèka. Kuwândhâng masjid, Pak. Marè wudu, marè napa, maso' abhâjâng Isya. Allahu Akbar, nèka ta' temmon raka'at, ta, Pak. Sujud manjheng polè, sujud manjheng polè. Mon nem raka'at bâdâ ngara. Kaloppaèn ghulâ ka raka'at. Jhâ' Allahu Akbar, è bâbâ kèra okiran. Tiyang okiran, è attas okiran. Dhâddhi ghulâ Allahu Akbar lèng-katolèngan. Dhing la assalamualaikum, ngoca' ka Husin. Bârâmpa raka'at ghi', ul. Can ta' Husin, ta' onèng ghi' ya, Beb, ya. Pas Beb ngessa, ghi', Beb. Molè, ayo dhuli. Jhâ' maso' dâ' enna' polè. Mapan. Ya Allah, èlang khusyuk. Gara-gara mapan. Mapan ghâllu. Dhuli sampèyan mon maso' ka masjid pan-mapan. Oh, èlang wa khusyuk. Illa di Masjid Haram, Masjid Nabawi. Mon è lowar nèka, agghu. Marè, pon. Marè ghulâ, masjid pan-mapan nèka marè. Èlang, èlang. Èlang. Ongghuwân, ya Allah. Tapè dârâmma polè jhâ' orèng samangkèn senneng sè pan-mapan, ghi. Mangkana ta' patè mandhi. Orèng samangkèn ta' patè mandhi. Anapa? Solat ta' khusyuk. Ma' khusyuk dâ' remma. Sajâdân ta' anu dâ' ènto, ta' apa, nèka ta' polos. Padâ kembang-kembang. Sajâdân rèng samangkèn tèghâ sajâdân, ta'? Iyâ. Kembhâr apa? Songghun sè bhender nga' nèka. Polos. Sè bhender, ghi nga' nèka, nèka sè bhender. Anapa? Ma'lè sè solat ta'. Nah, ma'lè khusyuk, bânnè ma'lè ta' khusyuk. Ma'lè. Nèka coba ghâmbhârân kembhâng. Ghi. Pas bâdâ taman-taman, bâdâ dhâk-ondhâk. Bâdâ rèya. Allahu Akbar. Tèngghu. Tèngghu. Bâng-kembhângnga tèngghu. Rèyana tèngghu. Oh, masjid dimma rèya, mapan rèya. Tèngghu polè. Rè lèbât dimma kembhâng rèya. Mètong kembhâng. Mon solat, sajâdâ, ya. Nah, sè los-alos nganèka. Sè polos. Makanya kan sebagian dari ulama, rè, bâng-kembhâng. Ma' ètotopèn bânnè apa? Malè khusyuk, rè. Rè, mon ta' ètotopèn. Bu cè' kembhângnga cè' bânnya'. Ya, tak masalah, tidak ada masalah, tidak membatalkan sholat, bhunten. Makan bi' ollè totopèn, ta' ètotopèn palang, rè. Riwayat dari hadis dari Al Hasan, dari Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Mithlu salawatul khams, ka mithlu nahar jara al bab ahadikum." Saongghuna solat lèma bâkto nèka ibarat seperti songay sè ajhâlân bâdâ è adâ'ân labângnga panjhennengngan sadhâjâ. Katsirul ma', aèngnga bânnya'. Yaghtasilu fihi kullu yaumin, mandi neng aèng jârèya setiap arè, lèma kalè. Mandi songay, dhâddhi sampèyan mokka' labâng songay. Pas mandi lèma kalè. Saarè mandi lèma kalè. Sobbhu mandi, dhuhur mandi, asar mandi, maghrib mandi, isya mandi. Fahal yabqa alaihi minad daran syai'? Apakah ghi' bâdâ kotoran yang tersiksa? Bâdâ. Mandi lèma kalè. Ghi' bâdâ kot-lokot ghi' bâdâ. Yâ, jhâ' lèma kalè saarè. Bersè makè kot-lokot, ta. Glowing la glowing. Jhâ' lèma kalè saarè. Sami. Orèng asolat ghi' jhughân dâ' ènto. Lèma kalè solat, lèma kalè èbersè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersè? Yâ bersè pastè sudah. Yakni anna salawata tutahhiru minadz dzunub. Solat jârèya membersè daripada dosa, la tabqa minha, sehingga dosa tidak tersisa sama sekali syai'an. Fima dunal kabair, kecuali dosa sè rajâ, itu butuh lebih bânnya' polè. Wa hadza idza shalla bi khusyu' wa khudu'il qalb. Ini kalau solat kalabân khusyuk bân atèra hati. Wa illa fahiya mardudatun alaihi. Mon ta', yâ enjâ'. Artinya, solat yang bisa membersihkan dosa itu solat sè khusyuk, sè khudu'. Minimal khusyuk. Allahu Akbar. Jhâ' bânnya' gerak. Jhâ' sabhârâng. Yâ ta' bhâtal, enjâ'. Hatta sampèyan lè-tolèyan ta' bhâtal, Pak. Èngghi. Sè bhâtal nèka, mon dâdâ nèka mèngo. Solat, pas dâ' ènto. Ompama nèka kiblat, ghi. Kan sè wajib ngadhep kiblat nèka sodruhu, dâdâna. Sè wajib ngadhep kiblat. Bânnè cèthagghâ. Bânnè cèthagghâ, dâdâna. Andai bâdâ orèng solat pas cèthagghâ mèrèng dâ', essa. Essa. Otabâ sampèyan solat lèng-katolèngan. Dâri dimma? Lèng-katolèngan. Essa. Kèng mon nèka sè aobâ, mèngo, dâdâ sè mèngo, ta' essa. Makana bâdâ orèng solat mèrèng. Bâdâ tadâ' mèrèng dâ'? Ta' essa solat rèya. Kenapa? Dâdâna ta' ngadhep kiblat. Enten bib malèng kennèng ka atè, iku. Ca'èpon Imam Ghazali, èngghi ca'èpon Imam Ghazali. Bhender, cuma kan atè ta' sampè' rèng sè mèrèng dâ' iyâ. Enga' rèng kè' tengnga, kan bâdâ abhâjâng sampè' dâ' iyâ, loh. Itu ta' essa solatta. Kenapa? Mèrèng nèka. Kan kodhu loros nèka. Terros dâ' remma bib sopajâ kennèng ka atè. Songghun mon terro kennèng ka atè. Nèka. Ghi. Apa nyamana nèka? Pa'-dâpa'. Peloros bi' bujel. Baik atasnya otabâ pas ka bujel otabâ atassa bujel. Nèka pon pas ka atè. Karena atè nèka bâdâ ghir kanan. Dâri dâdâ, ghir kanan. Dhâddhi kennèng pon. Tao mon sampèyan terlalu mèrèng dâ' ènto, ginjal nèka, Pak. Bânnè atè. Ginjal. Atè itu, maaf, dari puting susu, dua jari ke kanan, dua jari ke bawah. Dhâddhi dâ' iyâ. Ah, dâ' iyâ. Bâdâ kanto. La bâdâ kanto. Loros ka attas. Atè pon nèka. Dhâddhi sampèyan mon pon bâdâ kanto dâ' iyâ. Enga' biyasana ghi. Kennèng ka atè pon. Kennèng ka paru-paru, ka ginjal. Akhèrra gagal ginjal. Batal solat, ah. Solat sampè' rèng-mamèrèng dâ' iyâ ro. Batal. Solat, kenapa? Karena dâdâna sè mèrèng. Mon cèthak rèng katolèngan ta' batal. Kèng ghânjhârânna tadâ'. Ghi sampè' masa' pantes solat bi' Allah rèng katolèngan. Solat nèka ibarat panjhennengngan bu-dhâbuwân sareng Allah. Ghi' rèng katolèngan. Ta' pantes. Paham, ghi? Ta' pantes. Padahal sampèyan mong-omongan bi' ghulâ, Pak Halid. Man-nyamana mong-omongan, Pak Halid rèng katolèngan. Iyâ, jhâ' engko' anu, sè ngomong bâdâ dinna'. Iyâ, jhâ' kakè ta'. Can sè dinna', oh, ta' patè bârâs, rè. Jhâ' engko' ya bâdâ ya adâ'ân rèng katolèngan omong ka bârâ', ka tèmor, ka bârâ', ka tèmor. Kan sampèyan ta' bârâs. Sami. Kaulâ panjhennengngan mon ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ngopèngowan, jhâ' rèk-lèrèkan, jhâ' lèng katolèngan. "Man lam yantahi shalatuhu 'anil fahsya'i wal munkar." Barang siapa sè sholatta ta' bisa mencegah abâ'na dhibi' dâri kajhubâ'ân bân kamongkaran, lam yazdad minallah, ta' kèra atamba dâ' ka Allah, dâri Allah, illa bu'dan, kecuali atamba jhâu. Anapa padahal sholat nèka mencegah, ca'èpon Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sholat itu bisa mencegah kekejian dan kemungkaran. Rè sholat, tapè ma' ghi' pagghun ngènom, ompamana. Rè sholat, tapè ma' ghi' pagghun ngèco'. Rè sholat, ma' ghi' pagghun maksiat. Bâdâ sè ta' teppa' dâri sholatta. Mungkin khusyu'en korang, lèng-katolèngan, yâ. Allahu Akbar, ghi' ru-ghâru èlong, mècè' èlong, mècè' kopèng. Sè tabu' ghâtel, bâdâ bhâi. Ya, mungkin gara-gara itu. Sehingga kita tetap bermaksiat walaupun istiqomah dalam salat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya'ti fi akhir zaman," bhâkal dâteng dhâggi' neng akhir zaman. Teppa' rèna, Pak. Apa? Jhâman samangkèn nèko. "An-nasu min ummati," manossa dâri tang ommat. "Ya'tunal masajida," dâteng akompol dâ' ka masjid. "Fayaq'uduna fiha halqan." Toju' è masjid akalompo'-akalompo'. "Tarqahumud dunya," apa sè èkalako? Nyebbhut dhunnya. Abahas tebbhu, abahas sèngon, abahas pohong, masjid, abahas apa polè? Hah? Pokok sè èbahas dhunnya. "Wa hubbud dunya," bân saling mencintai dalam dunia. "Wala tujalisuhum, falaisallahu bihim hajah." Maka itu tidak dianggap sebagai majelisnya Allah, bân maksudda ta' èghânjhâr walaupun toju' bâdâ è masjid, walaupun niat i'tikaf. "Wala falaisa lillahi bihim hajah." Mereka tadi hajat ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Maka hajatnya yang lain akan ditunda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Ta' amoljâ'aghi masjid. Mon abâ'na ta' awèssè, keluar. È luar. È halaman, è teras. Luar. Jhâ' neng dâlem masjid. Terutama ko'-roko'an, jhâ' aroko' bâdâ dâlem masjid. Mon è pelataran luar dissa', ollè. Mon è masjid, Èdhek-ondhek ka masjid, ampon. Kadhâng hataman, apa mon pasa'an, darusan. Dinna' bâdâ sè maca, bâdâ sè aroko' ollè lowar. Dhek-ondhek. Ampon, jhâ' neng dhek-ondhek. Keluar dâri dhek-ondhek. Èpaping nèka. Ah, batas paping nèka. Ah, nèka ollè. Kèng mon dâri dhek-ondhek nèka ampon. Jhâ' aroko'. Paham, ghi? Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis dâri Imam Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib, "Ala ukhabbirukum bi aswa'in nas sarqatan." Èkabhârna sampèyan, ghi, bâdâ bâ'-jubâ'ân manossa, sè manossa jiyâ èkoca' malèng. Sè bâ'-jubâ'ân malèng. Manossa sè èkoca' malèng, kèng bâdâ sè lebbi jubâ', malèng sè palèng jubâ'. Qalu, "Man huwa ya Rasulullah?" Sèra Rasulullah malèng sè palèng jubâ' nèka? Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Alladzi yasriqu min sholatih." Jârèya sè ngèco' sholat. Dâremma ngèco' sholat? Qalu, adhâbu sahabat, "Wa kaifa yasriqu min sholatih?" Dâremma carana ngèco' sholat nèka, Ghustè? Maka adhâbu Kanjeng Nabi, "La yatimmu ruku'aha wa la sujudaha." Ta' èsamporna'aghi sujudda, ta' èsamporna'aghi ruku'en. Nèka malèng. Malèng sè palèng hebat. Mon karo malèng sapè, belum hebat, belum. Malèng sepeda belum hebat. Sè palèng hebat nèka orèng sholat kèng ta' samporna ruku'en, ta' samporna sujud. Lu kabhuru, tarburu-buru. Kabhuru, kabhuru. Sè marèya. Ta' nèng didâ'. Ah, rèken para' pasa'an, ya. Tarabih. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Barber, barber, barber. Malèng. Jârèya malèng. Jârèya kabhuru, bân mar. Maca surat apa? Iyâ, ta' pandâ' jârèya kabhuru. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dâ' emma'. Ah, on lao. Minimal tarabih itu setengah jam. Itu paling cepet pon. Mon on-laon, 2 jam. È compo' nèka, ghi mon tarabih è compo' kol 12 malem. Compo' pon. On-laon, marèn kol 2. On-laon, ta' ru-buru la. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar, wa ma adraka ma lailatul qadar, khairun min syahr, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha, Allahu Akbar. Malèng. Malèng. Jârèya nyamana apa, Mar? Ustad Malèng. Nyamana Ustad Malèng. Mola assalamualaikum. Mola assalamualaikum. Koca'in di budi. Malèng. Ollè, ta' apa-apa. Jadi malèng. Malèng sè ngèco' itu paling jahat malèng. Lebih jahat dari sè ngèco' sapè, lebih jahat dari sè ngèco' embi', lebih jahat dari sè ngèco' pèssè, rampok. Ah, nèka sè paling jahat. Sè ngèco' sholat.